Esto se titula Yo escribo porque me gusta escribir. Yo escribo porque me gusta escribir. Me gusta sentir lo que se siente por dentro en un desahogo. No sé si es poesía lo que escribo o si son versos locos. Lo único que yo sé es que después de esta ya no me ahogo. Y sé que mis palabras a veces no tienen sentido, ni lo que escribo, ni lo que digo. A veces para entenderme tienes que vivir lo que he vivido. Tienes que haber pasado por mi camino. Tienes que mínimo haberte perdido sin destino. Haber entrado a un infierno y de él haber salido. El doctor una vez me dijo que estaba mal de la mente. Y yo en mi mente me dije, vaya suerte. No sé si esté más cerca de la vida o esté más cerca de la muerte. Pero a mí me gusta escribir porque es lo único que al momento me hace fuerte. Escribo porque me gusta escribir, sin importar lo que otros tengan que decir, si son disparates o cosas incoherentes, si no tienen matices o el lenguaje es diferente. Nadie detendrá mis palabras o lo que yo quiera decir. Al fin y al cabo escribo porque me gusta escribir. Sonidos de Poesías.